Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 22, a neu 34 pan 40 ciang. Jesu in Sadusi-te kam a dong kak lam Pharisee-te in a theih uh ciangin a kikaikhawm uh hi. Amaute lakah thukham siam khat in a ze-et nadingin, "Sia aw, thukham sung pan bang thupiak lianpen ahi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh na it ding hi. Hih in a lianpen le a masa pen thupiak ahi hi. A nihna in tua mah tawh kibang hi. Nang le nang na ki-it bangin na vengte zong na it ding hi. Thukham khempeuh le kamsangte thu khempeuh hih thupiak nihte tung pan a mengkhia ahi hi," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.